Life man. Kibang pen. Hmm. Cadang nali tom ke phateng pen kibang pora kiro paper piglo la pen. Kadok awe phantame peneng ningkan kimi akardom 2025 abaha phan nali tom nili tom mahin pen nali tom phan pipa jerik lo kardom. Nali tom phan pini herangke ate media ahoy tumanang phanang ko kalam theke lahen lo non malom Facebook malom hori sailam the jasemet iltum karbi aron barim atom kirim jasemet la rong ker lo ni pai phok ani lake tum rong pepa misen je phan aso phan isi religious festival lo la so along nili ke vis dunjipu lake hir jome kipi dunjipu si areng lo lame nili tok dun lo setame nili tok dera phi ko pusolo mapu chini ne amasi nili dongkang ni la alangli men la ke sonjoy killing pulo alangli kumening tierong asor malo alangli la pen nili dongkang ni searching bi la pen alangli pija killing la si alangli si nili phan nang kolo amasi sar nangli ke tok dun mistake de lupu nili phan nang pulo alangli amasi ku pisi ka mistake lo la ho polam lo hai amasi nili phan inte aling nang share da tha pulo langli pha nili pulo whatsapp lo amasi aling nang share lo amasi neta open lo amasi rongker kar kli long le nangli ke lason ke tokti bu palangli ta nang pulo amasi nili ta tokti tima lason ke nili habi hek pen tami school chali rapet banon college level an tami ba rong group an tami nili tum aron barim ponon Christian ponon lapen kapre ka dhorom kirim tum jirpi jirpo du lapen dupi khangjang staneli tum pini anian tami nili jungjung tami lason ing hopen ke tokya philang lo tami ing hopen pe barbi lasa langlis nili phan berta nang pilo nang kolo amasi aling nang share da thapolo aling nang share lo amasi hadake hir jume ki pialong abangke rest in peace pudoro alang sinang pul hai nili phan amasi la bangke nang li mistake de losar asi ko somna mala che pakrek de noi pubang sini phana pulo amasi aling nang share de lo manili tame che pakrek don del hodak ba amanenge aphi matha thulo nili rest in peace puke ko son si rongker kar klilong le nili kitok po lake rest in peace pu alam the bange tum chini ke thekre media court tu mana chini lake bangki thike jang hosi laso abangke ki vis dun dun de chom rong me dam pa me no de ho puisi ning duk pensi ki vis dun dun lake lasi a phia bang nili chema thadun lo nili toklong le la puson le ki toi kali ko son si rest in peace pu tok rong lo walam lo nili mithang chemang hak lo lasi nili aprang si kachema thadam abangke ko mane si fake account in pudelo la puta nili chema thadam la lapen ko pine whatsapp long tami bang nang ka throl pi pine tani pidun lang de wala fake account bon polam ako aphi anigang sam thulo ijir pu bang nang than thulo posa la son pulo tangte inde fake account pulo tang kapre a number pensi claim ji matidi amase aphi kalilonde la ko mane si nangli main pen hack that lo hackers tum la si hackers tum si ke tok dunglu apola ka nangli account hack delu kusi nili phan tang than thulo amasi nilim lahai IT na ke lapon expert kali thek kali question nong ke hack lo nesita me lason da dubom pusi bang jir purum na beta nang pilo amasi ke hack lo bon potame nili ako phi bang statement ame chipidu no jhatom lo amasi nili hala clarification ka chipielo ma bangke nili dia ta tu hangel lo alam mangke hala sonjoy alangli hen lo alangli men se dak screenshot pipin lo ta thek lo hi sonjoy killing alangli hen lo lasi aphi thu bangke fake ke kali nili account lo lapen ke hack walam da bang thuluma de dijir potunang than masineta kamat thala sohor bangke kopi donga che plang lo ma puneli ta pon chini wede lo masi ke hack lo bon potame nili statement pidun lo klar dak lama bangke amati hola sohor bangke ne che correction dun lo je nili phan nang dia de no lapen nili ki tok dunji puke hirjumi areng lo kalam pen have peace upon them all po anam hirjumi padunang
kadok awe phanta la swarni ong dung chotlis ke phejo itom ke kurusar to man tame here jumi padonang anso se rong ching thori phan usi neli hadak have peace upon them all potong no amara a pithu bangke non jirpo tumlo kadok awe nang thanun thulon itom phan lapen ko sonsi lason rest in peace puke dokok lo pomasi jirpo tumpen kadok awe nang than thulo expert atum lake mobile along dodo lake auto correction na problem pini ni phai putokta ni phupu bang rong ti ke tai put akut pen ke lason cheplang ne ti tok ver lo te ke tok tang dokok pulo tang te lason dokok ti lasi lalo lasi a problema bangke non bangke rest in peace pu bangke lake thek lor lo lake tok long le lo ni li bangke hola have peace upon them all pusiki togi pomasi rest in peace bang lo komasi pi ma didi lasi not bahinia korte injir to messenger long tanang pi nangli toklong masa do solam te nil tunga chini atenge nangli ke tok teji ga solam alam theke pusi nang pu ino bahini tamta masini messenger long na pudum le maybe nili ke toklong le akola ke nili ta chini karbi mate khe phan ke claim pi ke nitum ke rada phan ke claim pi lo pot aron ta nitum plak le da kaprek aron do awareness ke claim antame nitum ke claim rape asi plak le asi nona problem bangke auto correction na problem lo la mobile long da lasi pini ke theke ding tom pandame ne ke paklar kang tung ke la lo neli bi hek pandame lam theke tok alam ke kaprek lo hello ving alam lo ing hopen masi neli religion alam ke metarte la pe ning klar sap mensi neli claim pon bo party long tami asi